Rohorkha haino hai Bibas ni yago ball. Belai khe aokjak ball Lephunga phaisingo. Lephunga phaisingo Bibas, ball aok tongo tabuk jora. Haino hai pass. Belai kaham Bibas team. 6 number jersey haino hai belai khe tol klangkha. Hai phano o bahai no tamo siya. Hai phano goalkeeper. Belai khe uanama singsa tini. Sabo final o sogwino. Obo tabuk jora sawi rimanya. Haino hai bui rohorkha Lephungani wngwi, kuchuk khe ball. Belai khe thwngkwrwng Bibas team ni player rok. Belai khe ball segwi sijago. Ball belai khe aokjak, haino hai. Oh! Belai khe naithothok khe thwngwi tongo, haino hai ball sogwi jaokha. Back pass, goalkeeper ni yago ball. Haino hai, oh, ball bwrwi khe bukha saini abo. Belai khe uanama singsa goalkeeper tamo khe bukha. Haino hai chance ball. Belai khe uanama singsa tini. Haino hai Lephungani hasingo ball aokjak. Belai khe chance no sujuk. Oh, back side o ball hoi rikha. Oh, oh my yo, belai khe sujuk. Belai khe uanama singsa. Sabo kwplai wngno, sabo kwplai wngya, tabuk bo siya, hai phano Lephungani phaisingo belai khe ball aogwi tongo. Kwplai wngna hwnkhe je goal rwmanai, bono kwplai wngnai, tamni hwnkhe chwng sawi mano, je goal bisi rwmanai, bono football o obo haino kwplai hinwi rwjago. Obo haino siya, borok back pass mang thwngwi tongo Lephungani player rok. Haino hai bui rohorkha kuchuk khaiwi. Belai khe naithok attack khaiwi thangwi tongo hai phano ball. Belai khe naithotokni bisingtwi. Haino hai Bibas team ni yago ball. Belai chikon chikon pass khaiwi borok ball tolwi tongo. Bibas team ni yago ball belai khe, haino hai Bibas team ni yago ball se kwlangjaokha, belai khe attack kora khe khlai tongo. Haino hai belai chamung naisingya goalkeeper ni yago ball. Thwngmani borok back pass mang thwngwi tongo Lephungani siya. Bo bahai court o ball mang se thwngjak. Tabuk se jora sawi maya. Haino hai ball. Tei je khe yapharikha, siya bo bahai no. Belai khe uanama singsa tini. Haino hai tibukha goalkeeper belai kaham ni bagwi. Belai khe Lephungani tini player rok kwrwng hai phano borok ba tam bagwi aswk back pass thwngwi tongo saimanya. Court o mang thwngwi tongo ball. Haini bagwi Lephunga hasingo no bisi ball, ball aokjak half time ni pore. Tini obo haino tabuk swk jora kebo goal riwi manya kho. Tamoni hinkhe belai team kwrak bai kwrak. Haino hai goalkeeper. Bo bai khe player rok thwngwi tong, norok nugwi man tong khna. Belai strong player, bini pokhe no belai kaham. Haino hai ball sek sijakha Bibas team ni yak ball, haino hai belai kaham Bibas team, haino hai segwi sijakha. Bukha kick bukha. Goal wngna tongmani goalkeeper belai kaham. Haino hai ball yaphara jaokha. Saimanya bo bai khe tini norok nugwi man tongo. Haino hai Bibas team ni yago ball. Belai player kaham tini Bibas team ni. Norok nugwi man tongkhna. Tabuk swk jora belai uanama singsa tini ni football tournament. Belai kaham thwngmung thwngwi tongo. Obo hai kheno norok no chwng haino hai ma sajao. Norok obo hai kheno tini Khumulwng Stadium ni simi nongni norok live nai tongo. Obo hai kheno norok teibo choya sak nai tongdi. Haino hai Bibas team ni yago ball, haino hai Bibas team ni yago ball, tol kwlangjaokha, siya bo bahai wngna. Belai khe naithok tini Bibas team ni player rok. Belai kaham kaham tujak Bibas team ni coach. Yapha khoroknwi tongo nukha. Bibas team ni coach belai khe o jaga o norok Background o nugwi tongkha na Bibas team ni player ni coach. Obo haino belai kaham thwngmung thwngwi tongo. Khitarmani hamliya, foul. Khitarmani hamya, foul. Bo bahai khe tini nugwi, haino hai goal dana naikha ball, haino hai belai khe goalkeeper belai kaham, haini bagwi. Belai khe ball aokjak tabuk. Haino hai Lephungani ball kuchuk khe bui rohorkha. Hai phano belai kaham Bibas team ni player rok. Haino hai Bibas team ni yago ball. Belai uanama singsa tini football tournament. Belai khe naithothok. Belai khe naithothok ni bong sitwi. Obo hai khe no. Haino hai 7 number jersey bui rohorkha. Haino hai 7 number ni yagono ball. Haino hai James ball belai khe thwngkwrwng hinwi sinijago Mizoram ni player obo. Haino hai belai khe naithok ball tolwi tongo. Haino hai ball seksijak hai phai Lephunga FC ni yago ball. Belai khe naithok. Belai pass kaham, chance jora belai kaham tongo. Hai phano siya bo bahai no. Out ball. Bo bahai rikha, foul rikha na kha khaio. Foul. Free kick mankha. Chini oro Lephunga FC ni coach rokno bo nugwi mankha chwng ayang o. Belai khe borok bo nailaijak aram khaiwi. Chwng tini oro belai khe naithothok football tournament nugwi mankha. Obo hai kheno chini state o obo hai kheno minister tei chini MLA, obo hai kheno EM nugwi mankha norok kwbangma, chini sub zonal chairman, obo hai kwbangma YTF ni president, obo hai kheno kwbangma tini player football naina haijak. Bui rohorkha, hai phano baira twi bukha. Tini belai khe borok kwbang, baksa baksa jaga kwrwini bagwi norok nuk mankha na bachajak. Bachaui line khe se naimani nuk sio. Belai khe borok bangmani bai. Belai khe naithothok 5 number, 15 number yago jersey ni ball haino hai kwlangkha, Lephunga FC ni yago bo bui rohorkha, hai phano khaui manya bo bo hai no tabuk se jora. Belai naithothok. Foul rwjakha. Belai naithothok. Joto nainai rok bwkha kwlwijak. Sabo goal rino, sabo goal riya, obo hai kheno kwbangma nainai rok belai khe uana laijak, tei chini o live nai tongnai rok bo uana laijak. Tamoni hinkhe chwng comments khaikha hinkhe borok bwkha, chwng kok sakha hinkhe borok bwkha kwlwijago, haini bagwi ta sadi rok hinwi sao, haini bagwi chwng norokno haini hai ma sao, tamoni hinkhe kwbangma borokno commentary khaidi hinwi sao, haini bagwi chwng saui ma tongo. Kwbangma borok bwkha kwlwijakmani bagwi sakha hinkhe saimaya, kwbangma Bibas team ni supporter tongwi mano oro, Lephunga FC ni supporter rok tongwi mano. Hai phano belai khe tini khela naithothok. Dono pokhe no belai khe khela kaham. Belai khe naithothok ni bagwi tini obo haino football tournament. Khela ni bisingo norok khwnai mano baji rok soklaimani, kebo tabuk se jora kebo goal rok riya kho. Jotono goal ri manya kho tabuk se jora kebo. Lephunga FC 0, Bibas team 0. Belai khe naithothok tini football tournament. Kisa Bibas team ni player kisa dera, sak dera kha, ani bagwi medical team phaiwi Hikai rikha, hwnkhe bo srapsa baira ma tongnai haini bagwi. Haino hai bo nokhor pinai. Chini belai khe tini norokno chwng Khumulwng Stadium ni simi live phunugwi tongo. Tini chini oro bo player Tripura ni bo tongo, obo hai khe phatar haste ni bo, haino hai kuchuk saka o baji sogwi rikha, belai khe khatung khajani bisingtwi. Tabukhe jora kebo goal ri manya kho hai phano chwng nugwi mankha kuchuk saka o baji, aboni phaisingtwi sokjakha chwng sawi manya, haino hai out. Haino hai belai naithothok bol tormung. Oh, haino hai yakung tani rikha foul. Haino hai 13 number jersey belai thwngna kwrwng, swkango bo Lefunga FC ni bwkhaktwi thwngwi Obichron Mado final jidri kwlangkha, 13 number jersey Peter. Belai khe thwngna kwrwng bo hinwi sawi mano chwng. Aboni bagwino haino hai bono Lefunga FC rok haino hai bono tini twiwi phaikha. Thangnai Obichron Stadium o bo kwplai khlaiwi kwlangkha Lefunga FC rokno. Haini bagwi tabuk bo haino hai bol bunai. Belai thwngna kwrwng hinwi sinijago. Bo hai kheno bo belai khe bui rohorkha kuchuk khaiwi. Saimanya bo haino. Oh, bol saka twi uri thangkha. Belai khe uanama singjak tongmani. Kaham khe nangkha ai goalkeeper rom man glak khamo, tamni hinkhe belai kinar twi thana nai, rohor naimani, hai phano kuchuk saka twi bol thang paikha. Abo haino Bibas team ni goalkeeper rok belai khe kwrwng. Haino hai Bibas team ni 17 number bui rohorkha out. Takhuk tei bukhuk chwngno chwng obo haino sao, chini instrument rok, chini camera rok aswk kwrwini bagwi chwng norokno obo hai kheno phunugwi ma tongo tei hwnkhe chwng keboni sponsor tei obo hai kebo maya, hai phano norok support khai tongo bai chwng norokno chwng obo hai khe phunugwi tongo. Chini net, chini obo haino, chini net, obo hai chini current, chwng chini personal bai no chwng khai tongo, keboni sponsor kwrwi, chwng norokno phunuknani bagwi no chwng obo hai khlai tongo. Chwng teibo thepana hin tongo camera, hai phano chwng keboni sponsor mayani bagwi chwng camera thepwi manya. Kaisa kainwi bai no camera khlai ma tongo, tamni hwnkhe chwng sponsor kisa misa mankhe chwng teibo camera thepanani uansugwi tongo. Hai phano norokno chwng final o phunuknani chai tongnai. Final o teibo kaham khe phunuknani bagwi chai tongnai. Final o hwnkhe norokno chwng kaham khe phunuknai, tamni hwnkhe chwng obo haino norokno phunukna muchungo, chini bwkha bai chwng norokno je hai maya tei obo hai nogo tongnai rokno naithok hinwi no chwng tini o live khaimung khai chwng kebo sawi kebo wngkhuwi chwng khlaimani ya. Hai phano chwng sanani kok ya, hai phano chwng ma sao, tamni hwnkhe nainai rok bo clear wngthu. Belai khe naithothok tini football tournament. Haino hai Lephungani yago ball, haino hai Bibas team ball bui rohorkha. Bibas team ni player belai khe naithothok. Tei khachigwi kwlangkha ball. Belai khachik mano. Obo haino 10 number jersey, haino hai belai khe kaham. Player haino hai bui rohorkha. Haino hai 15 number ni yago ball. Bui rohorkha. Out ball. Haino hai out mankha Lephunga rok. Chwng sawi mano football hwnkhe obo haino belai khe hamjakmung tei belai khe nainani moto. Haino hai tabukbo goal kebo khlai manya kho. Haino hai, oh, belai khe naithothok. 3 number jersey ni yago ball, pass khe rohorkha. Lephunga ni yago ball. Haino hai belai kaham thwngmung. Oh, belai khe ball phan wngwi thangkha, ani bagwi. Offside rwjakha. Ball ni se swkang thang hwnkhe, jodi player kebo kwrwi, mane one side ni player kwrwi, alga team ni player par wngkhe ball thaya swkang. Obo hai kheno football o hwnkhe offside rwjago. Chwng khelani niyom rok kwbangma tongo, haini bagwi belai khe nainai rok bo belai khe khatung khajak khe nailaijak, haiphano goalkeeper ni yago ball. Sawi manya joto player rok tei joto audience rok belai khe bwkha kwlai laijak. Belai khe naithothok stage saka o kwbangma chini TTAADC tei chini state ni minister tei obo hai MLA tei MDC, EM kuplung nugwi mankha na. Borok semi final o tini obo hai kheno naina haijak. Haino hai belai naithok, belai khe James, 8 number jersey James, belai kaham thwngo. Haiphano kunu khailai manliya. Sawi manya bobo hai no tini football tournament. Norokno chwng obo hai kheno tini Khumulwng Stadium ni simi phunugwi tongo. Haino hai Lephunga kusini obo, bui rohormani belai shot kaham tubumani hai phano kuchuk twi thang paikha. 9 number jersey bukha kaham khe bumani hai phano baira twi thang paikha. Belai khe kaham. 9 number jersey bui rohormani. Asingo bono dukhu mannai, kisa dukhu mankha bo. Haiphano tabuk teisa thwngwi tongo bo hai kheno. Wiltons Andrew bini bumung khe. Haino hai belai kaham, out. Bibas team rok out mankha. Haino hai 15 number ball khitanai. Belai naithothok tini, haino hai, tabuk siksi. Belai bui rohor kuchuk khaiwi, haiphano goal wngliya, goal saka tei ball par wngkha. Tabuk suk jora kebo goal rimanya kho, tini siya, obo hai, o tournament o, obo hai aswk wngya kho, penalty kick rok wngya kho, haini bagwi tini bobo hai no siya. Belai khe goalkeeper tei player rok belai kaham haino hai Lephunga. Oh, belai khe bumani, belai khe shot kaham khe bumani hai phano goalkeeper narwgwi rikha. 9 number jersey haino hai belai naithok khe bumani. Belai, belai shot kaham khe bumani hai phano goal sujani bagwi, goal sujani yago ball ni bagwi goalkeeper kati rohorkha. Haino hai corner bunai half time ni yagulo haino hai mo first corner bunai Lephunga FC rok. Belai khe tini football naithok, football belai khe naithothok wngwi tongo. Tamni hinkhe belai khe naithothokni bisingtwino tabuk haiphano goal khlai manliya. Belai khe naithothok tini football tournament. Tabuk suk jora Lephunga FC 0, Bibas team 0. Haino hai Lephunga, haino hai Bibas team ni goalkeeper bui rohorkha kuchuk khaiwi. Kuchuk khai bui rohorkha. Haino hai Lephunga ni yago ball. Haino hai belai naithothok khe thwngwi tongo. Haino hai belai Lephunga ni yago ball attack khainani chaitogwi tongo. Hai bono siya bobo hai no, hai kuchuk khai ball. Bibas team ni yago ball haino hai belai kaham thwngmung thwngwi tongo. Kuchuk khe bui rohorkha. Haino hai Lephunga ni yago ball, James ni yago ball, 8 number jersey. Haino hai Bibas team ni 10 number jersey ni yago ball. Bibas team ni 15 number ni yago ball, hai bui rohorkha, hai phano Lephunga ni yago ball khlaikha. Belai kaham thwngmung thwngwi tonglaio tabuk. Ke tabuk se jora kebo goal rimaya kho, belai chance tongo. Haiphano siya foul rwjakha. Lephunga foul rwkha, foul rwjakha. Haino hai khela. Haino hai 15 number ni yago ball, haino hai 9 number ni yago ball, belai sujuk, borok kwrwi. Haiphano siya bo bahai khe goal khlainai, goal kick buliya. Haino hai Lephungani yago ball. Belai kaham pass chikon chikon thwngmani chaitoklai tonglaio. Belai sujuk, belai sujuk. Pass khai goal khlainaimani haiphano ball wngliya. 9 number jersey belai thwngmung thwngkha. Wilkins Andrew goal khlainaimani, goalkeeper no twrwk khai par khlaiwi goal khlaiwi naimani, haiphano goalkeeper ni yakungo ball kwchaui rikha. Haini bagwi goal wngliya. Belai naithok khai goal khlai naimani obo. Haino hai ball khlaikha, belai naithok. Kick, kick noromni bagwi. Chikon 9 number, haino hai bini yagono bo goal khlai naimani. Belai khai sujuk kaham bini yago ball khlaimani haiphano wngliya. Wanama singsa tabuk se jora sabo kwplai no sabo kwplai wngya. Belai kha sujuk tongmani hai se 9 number jersey ni yago Lephunga FC ni. Tamo wngkha siya tabuk se jora obo haino chwng belai khe thwng kwrwng tini. Norok obo hai kheno chwng bai kwrwngwi tongdi, norok comments khaidi, obo hai kheno share khlaidi, chwng norokni football tournament chwng final o teibo kaham khe phunukgo. Haino hai 9 number jersey ni yago ball. Haino hai, oh, wanama singsa. Haino hai Lephungani yago ball. Belai khe naithothok. Belai pass kaham thwngwi tongo. Haino hai ball sek sijakha. 10 number jersey ni yago ball. Haino hai 15 number ball. Belai khe thwng kwrwng thwngmung thwnglai tonglaio. Belai khe wanama singsa. Haino hai ball. Lephunga FC ni yago ball. Belai kaham thwngmung. Haino hai goal attack khlaikha. Haino hai ball manphikha aramse. Siya bo bahai no. Belai khe sujuk. Oh. Belai khe borok kwbangni bagwi. Bono saichungno char jona, tin jona bai khe dul simani bagwi ball kwlangwi manliya. Tamni hinkhe belai kaham thwngmung thwngo. Norok nukmano kwnwi dolni bisingono belai khe speed ball thwngwi tongo tabuk. Haino hai James yago ball, 8 number jersey. Belai haino hai offside rwjak khna. Tamni khe player je hasingni ball kwlango ayang tolwi ayang side o. Obo haino swkang ball ni swkang thangkha hinkhe obo haino offside rwjago. Belai khe naithothok football tournament. Tamni hinkhe haino hai. Oh, ball na chance tongmani. Yakung kasui rwi se. Belai khe aboswk jora kwnwi digino attack khlai tonglaio. Pura hoka kuchuk khaiwi, haiphano. Sawi manya, haiphano Bibas team ni yago ball. Belai player kaham tini thwng nugwi mankha na. Haino hai ball tol kwlangkha, haiphano goalkeeper ni yago ball. Je tini kwplai wngnai, obo haino final o sogwinai. Je tini kwplai wngnai Kila bai ma thwngnai. Kila ni thwngmung rok bai, player rok bai ma thwngnai. Haino hai pass khe rok, hai phano back, pass khaimani hamliya, 5 number ni yago ball. Goalkeeper ni yago ball yapharaka. Belai kaham tini thwngmung. Out ball. Tabuk jora kebo goal khlai manliya kho. Tabuk bo time tongkho. Time jora tongkho, norok nugwi mannai. Oh, belai sujuk tongmani. Belai sujuk tongmani tini obo haino football tournament norokni bagwi tubui phaijak. Norokni bagwi chwng tini kwthang awaimung norokno phunugwi tongo. Khumulwngni simi. Belai naithothok khe thwng tongo tabuk jora. Haino hai Bibas team ni yago bo haino hai Bibas team ni yago ball. Belai khe naithothok khe tolwi tongo. Haino hai out. Lefunga Bibas team rok mankha out khitarnani sujuk. Haino hai ball tolwi kwlangkha. Oh, belai sujuk, borok kwrwi. Belai khe uanama singcha. Belai khe sujuk rwi rikha. Haiphano goal khlai manliya. Haino hai belai khe naithothok. Belai khe naithothok khe ball tolwi kwlangmani, haiphano goal khlai manliya. Belai khe naithothok. Belai khe naithotok. Obo haino belai khe naithotok. Haino hai Lefunga FC yago ball. Haino hai belai naithotok. Belai sujok, haiphano offside rwjakha. Haini bagwi offside rwui rikha. Offside rwui ball dui rohorma bai yellow card yapharjakha 9 number jersey ni yago. Referee ni kok nahaiya ni bagwi offside rwmani haino hai. Haino hai belai khe kaham Bibas team ni yago ball. Haino hai goalkeeper ni yago ball. Belai kaham thwngwi tongo, 4 number jersey ni yago ball, haino back pass. Haino hai rohoi rikha. Belai naithok. Tini nugwi man tongna. Haino hai belai khe naithok. Haino hai back pass. Goalkeeper ni yago Bibas team ni. Kuchuk khe bui rohorkha Bibas team ni player ni yago. Haino hai Lefunga. Oh, kuchuk khe shot dawi ball khlai naimani. Haiphano kuchuk khe ball lai thangkha. Saui manya bo bai no. Chwng oro nugwi mankha, belai khe khela naithok. Tei obo hai kheno lukurok kwrwng kwrwng phaijagani phaijak. Obo haino tini kebono khela kaham khe nai tongwi nukha, kebono phataro nokhorwi thangmani obo hai nugwi manya bisi. Tamoni hinkhe tabuk jora kebo goal ri manya kho. Bibas team 0, Lefunga 0. Haino hai Lefunga ni yago ball. Belai khe, haino hai goalkeeper ni yago ball. Belai khe naithok ball thwngmung nugwi mankha. Belai player kaham. Haino hai kuchuk khe bui rohorkha ball. Bosa dana try khaikha, haiphano lai manliya. Belai kaham thwngmung norok nugwi mankha na. Belai pass kaham khaiwi ball segwi sikha, Bibas team ni yang ni ball. Out. Ball segwi kwlang naimani, out. Haino hai, belai naithotok. Belai chikon chikon pass thwngmung nugwi mankha norok. 5 number jersey. Haino hai. Belai naithok. Thwngmung norok nugwi mankha na. Haino hai. Haino hai ball buna jai tongkha. Belai khe sujuk. Haiphano siya. Belai sujung tongmani goal khlainani, haiphano ball bai chaljak bai goal imaliya. Belai khe Bibas team rok ball manwi tongkha. Haino hai left wing aro kwrwk kwrwk tolwi twlangwi tongo. Haiphano pass khlaimani wngyani bagwi. Belai kaham thwngmung, offside. Belai khe khela naithokya, obo haino offside wngkha hwnkhe, belai khe out thwngjani bagwi offside rwjakha. Belai naithotok. Belai naithotok tini oro football tournament wngwi tongo. Tamoni hwnkhe haino hai bui rohorkha. Haino hai Bibas team ni yago ball, haino hai left wing segini haka. Belai khe ball kwlangwi tongo. 9 number jersey, belai kaham. Bini yaphao hai phano, haino hai yaphar rohorkha, nano belai sino. Nangwi se ball wngya, belai khe sino ball khainani. Kisa chiyani bagwi se ball wngya. Belai khe kuchuk tongmani yaphao, haino hai goalkeeper ball lobkha. Belai sujuk tongmani kisa chiyani bagwi belai chikon pass khaiwi goal khlainani. Belai kahamni bagwi yaphungo nangwi goal wngya. Belai uanama singcha. Haino hai 15 number yago ball. Haino hai belai naithotok. Belai kwrwng tini oro o. Belai, belai sujuk. Asole offside bwjakha. Tamni hwnkhe offside. Belai offside bwjakha. Belai naithotok. Abo bo sawi manya. Abo bo. Tabuk jora o match, semi final o sabo kwplai wngya, sabo kwplai wngya. Sabo wngya, lukurokno comments khlai sadi, sabo kwplai wngkha tok. Hwnkhe chwng sawi mannai, hwnkhe comments khlai saka hwnkhe chwng belai khe sawi mannai. Sabo kwplai wngya, sabo kwplai wngya. Bai khe norok comments khlai di. Norok comments o chwng paithago teisa porinani chesta khainai. Haino hai belai kaham tongmung Betma versus Bibas. Haino hai dukhu mankha. Haino hai, Lefunga FC ni player dukhu mankha. Haino kha khaio. Referee bai kok sawi tonglaio. Yellow card rijaknani chance tongo. Saimanya bobo hayungno. Yellow card rijaknani sujuk tongo oro o. Saimanya rwna rwya. Phataro kisa tongnai. Hwnkhe dukhu manjakmani bagwi. Jora belai khe kesepni bagwi. Belai khe jora kesepni bagwi wngwi tongo. Jora kesepni bagwi. Ya. Referee basi tam kha. Belai khe. Nugwi mankha oro o. Tabuk Lephungani, Lephunga FC ni twi bol bunai, football o bunani chaitogwi tongo. Belai khe gana, haini bagwi sawi manya bobo hai no, bobo hai technical bai, technique bai buno. Bui rikha kuchuk khaiwi haphano, belai kuchuk. Duita gol wara phano gol wng glak, tamni hwnkhe belai kuchuk khe bui rohorkha. Paimanya bo jaga tongwi bo bugwi tong. Belai kuchukni bagwi gol wngliya. Yaphao belai khe jora komni bagwi bini duita team no belai khe pass khe thwngwi tonglaio. Hisabo khela pai thangkha, time belai kokni bagwi. Haiphano tabuk referee decision bobo hai khaino siya. Referee decision bobo hai khaiwi bini khela mwthangjakno siya. Tei 5 minute bai da mwthangjakno tei penalty kick da yaphari rijakno chwng sawi manya ko. Abo committee ni siddhanto wngnai, obo hai khela. Chwng belai khe naithotok khaiwi nugwi mankha. Tini obo haino chwng o Maharaja Bir Bikram Memorial Football Tournament o obo hai waisa phano nugwi manya kho chwng, draw khela nugwi manya kho. Tini no prothom semi final o, sawi manya committee rok tamo siddhanto khaino, bo 5 minute da bari rijakno. Hai khe ba penalty kick da khlai rijakno. Belai khe uanajaknai kok. Hai phano lukurok siya, saborok kwplai hinwi nokhorkha na, salthang hinwi da nokhorkha. Lukurok line line tinlai tonglaima nugo. Hai phano siya baksa twi nungna hinwi bo nokhorwi mano. Thanda rok nungna hinwi nokhor mano. Nugwi mankha na, belai khe geje geje. Ni bagwi onek kok sawi khunju o yagra jagra bo nukha. Belai khe naithotok. Tini bwrwi hinya, chwrai hinya, bura hinya, obo haino football no hwnkhe belai hamjakmung chwng chini North East o, Tripura o bo obo hai kheno hamjak laio. Football hwnkhe joto borok no belai khe hamjago. Haini bagwi lukurok kwbangma samung no samung hinya o yakarwi phailaio. Obo haino field bisingo twi kangjaknai rokni bagwi bo chamung tei thanda nungmung rok kwbangma tongo. Player rok jotono achuk laijak, nugwi mankha. Kwbangma tabuk chwng o sabo sabo phaijak, chief guest rok obo hai bo nainai kisa, bobo hai uarak laijak, sabo sabo tong, aboni phasingo bobo haino borok belai khe khatung khajani bisingtwi. Norok nugwi man tongkhana tabuk chini Lephunga FC ni chini TTAADC ni EM Ronald Debbarma, obo haino belai khe uanajak nugwi mano, tamni hwnkhe khela tabuk jora borok, bo nai tongo tini, obo haino bini kinar tongo chini minister Biswaketu Debbarma, obono karwi MLA Manav Debbarma, obono karwi EM Tei TTAADC ni EM rok kwbangma tongo. Tabuk tamo siddhanto khaikha referee rok. Penalty kick wngnani thangwi tongo, chwng sawi mano kisa kisa referee ni wngkha bai, tamni hwnkhe penalty kick wngnani chance onek wngwi tongkha, referee rok siddhanto khlaikena hai kha khaio, obo hai khlaikha chwng siya bo tabuk jora. Penalty kick wngnani belai khe asombona tongo, tamni hwnkhe jora yaphao belai khom, ani bagwi. Penalty kick wngsinai, tamni hwnkhe tabukno goalkeeper rokno toss khlaijaknai, sabo swkang bunai, sabo swkang buya. Tabukno belai khe wngnani thangwi tongo. Tabuk sabo swkang bunai, chwng sawi nainai, biyang side o bujaknai, yang side o bunai tabuk. Chini cameraman no tongo, bo hasingo chaknani bagwi. Chini cameraman, chwng tabuk nuknai. Belai khe naithothok tini obo haino penalty kick wngnai, cameraman no tongo, yang chaknani bagwi goal hasingo. Tabuk penalty kick wngnai. Belai khe naithothok. Penalty kick wngnai, sabo swkang bunai. Nai tongdi. Sabo swkang bunai, abo nugwi manai norok. Puila swkang Lephunga bunai, goal ni tongnai Bibas team ni Lephunga FC. First puila buwano haima tongo, tamni hwnkhe goalkeeper oro bachajak. Belai naithothok tini belai khe, tamni hwnkhe obo hai waisa phano wngya kho. Tini o Khumulwng Stadium o tini no puila obo hai o tournament ni. Belai khe naithothok. 7 number jersey ball bunai. 7 number jersey ball bunai. Belai khe kwrwng. Obo haino chini cameraman no koi aswk zoom khaina nangya. Obo hai tei no oro o volunteer rok thangwi songkha. Belai khe uanama singsa. Volunteer rok kwbangma wngma bagwi chwng ball no phunuk maliya. Haino hai bunan thangwi tongo. Goal! Lephunga rok ek goal dawi rikha. Lephunga rok ek goal dawi rikha, tabuk jora. Lephunga rok ek goal dawi rikha. Haino hai baji sogwi rikha Lephunga ni phasingtwi. Kuchuk khai baji sogwi rima nugwi mankha norok. Dalan saka o baji sogwi rikha Lephunga ni o ball rima bai. Tabuk jora no sao, ek bukha Lephunga rok, o ek goal rwman, ek goal khe rikha hai bai no. Haino hai bunai tabuk Bibas team, Bibas team ni player bunai. Belai khe tini, tamo hinai, uanama singsa hinai. Tamo khai bwkha jotono kwlaijak tini public rok, tei ang sanai bo haino sak baithang, sabo kwplai wngwi hwnwi obo haino kwlaijak. Tini obo haino kwbangma chini media person rok bo kwbangma phaijak, borok drone cover khai tongo, chini bwkhak teibo chwng drone cover khai tongo. Chwng, haino hai goal dawi rikha Bibas team ni player, belai khe kaham. Belai Bibas team ni 2 number jersey, 2 number jersey, haino hai goal khai rikha. 1-1. Lephunga FC ni 1, Bibas team ni 1. Haino hai Bibas team ni wngwi sokna kha khaio, baji sakao. Belai naithothok, tini 1-1. Haino hai 13 number jersey, obono khe ang sino haini bagwi ang bini ma sao, Peter. Belai khe thwngkwrwng, boba hai kheno saimaya. Lephunga FC ni bwkhaktwi bunai Peter. Belai khe uanajak bobo. Oro o borok pungwi thangkha kisa, tamni hwnkhe chwng ball no jom khai phunukmaliya, haikhe kok kwrwi. Chwng chaitogwi tongo. Oro borok ma achuk bai khe tabuk bachaui. Medical team gana sogwijak. Haino hai bukha. Oh! Goal wngkha. kha. Saimano chwng, aswk kheno. 2-1, 2-1. Lephunga FC 2, Bibas team 1. Tamni hwnkhe Lephunga Ha? Gol no. Gol, gol. Sira ale khajang liya. Gol no, gol no. Lephunga 3, Bibas team 3. Tamni hwnkhe borok kisa kotorni bagwi chwng romwi maya wngwi thangkha. Oro o volunteer rok wngwi thangkha gana o. Chwng haini bagwi kotor wngwi tongkha, kotorma khaiwi, haini bagwi chwng nukya. Belai khe haino hai bunai Lephungani phasing tei haino hai bui rikha. Kwrwk khai gol khai rikha. 10 number jersey, Lefunga FC. Belai khe naithotok. Belai khe naithotok. Bibas team ni pass wngwi rikha Lefunga bumani. Tabuk haino hai kasana nangnai obo ang phino Lefunga rokbo goalkeeper sawi manya goalkeeper ni yago. Kasana nangnai 5 number jersey tabuk bunai. Obono kasi mankhe borok bo, borok bo mano. Tabuk ball dawi rikha khe. Belai khe uanama singsa tini. Tabuk nugwi mano norok naidi kaham khe. Haino hai kwrwi khai bra mui kha. O kwplai wngkha. Bibas team kwplai wngwi thangkha. Tini ni kigo. Bibas team no final kasawi thangkha. Belai khe uanama singsa. Tini sabo kwplai wngna tongmani, sabo kwplai wngkha, abo haino Bibas team rokno kwplai wngwi thangkha. Lukurok naidi bwswk hamjak laimani. Obo haino player ni bisingo player rok belai khe hamjak laimani nugwi mankha. Tamni hwnkhe team belai khe strong, tini strong team. Belai khe Bibas team rok kwplai wngwi thangkha. Belai khe uanama singsa tini khela. Bibas team rok kwplai wngwi tabuk team guriwi tonglaio. Bibas team rok belai chai tongmung bai kwplai wngwi thangkha. Borok nugwi mankha na lukurok belai khe team chaklaiya. Belai khe mwsalai manjak bwrwi chwrai. Hamjak laimani naidi borok bwswk khe bangkha norok nugwi mankha. Borok chaklaiya belai khe tini Meklap FC rok tini haiwi thangkha. Bibas team rok se kwplai wngwi thangkha. Bibas team rok tabuk kila bai final o sabo kwplai wngo, norok obo naisingwi tongdi. Tei obo hai khe no naidi, norok 19 tarikh o nugwi mannai bwskangni Maharaja Bir Bikram achaimani salo, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya achaimani salo norok nugwi mannai o dino holiday. Obo hai khe teibo borok bangmani chwng kha khaio. Tamoni bo aphuru borok kheno chakma chal chakya. Lukurok.